yơh, klĕ Vancouver yơh. Klĕ bruă, klĕ yang klĕ. Ê. Pŏk mă. Klĕ bye bye. Bye bye, pih mang. Kami kar anai, mulai deh. Ui, čĕk soh. Ta kuai ră anai pơ anăp anai ñu đuaĭ hiam yơh, ta kuai ră anai. Năng klă ôh. Kơ brui. Ta kuai anai pơ anăp anai, mă pơ, mă hơget ôh kuai. Blan, biă kruh. Pai biă, biă. Čơrŏng čơ̆ rĭ tăp. Anai, anai. Sĭ mă bơla pă kơ, tih hơnăng tih. Mă bơla rai kơ lăp anai, anai. Bruă kơ pơtih đôč. Ơ, ih nao khŏm lŭk hă, tah. Sa tơ ñu gleh ƀai. Mơčuh hă, ñu bruă mơčuh. Sa gleh. Rai sa tơ gleh gleh. Rai čuh ñu bruă anŭn. Bruă lah. Yang tơ yang pơmă anai lah. Rai čuh, rai sa, rai dua anŭn. Rai klâo, rai pă gleh mă. Bruă lu. Ta thâo anăl čŏk tih ñu hă. Ta thâo anăl čŏk tih ñu hă. Lĕ ñu yơh tih ñu anai. Lĕ. Ră tih mă wila lĕ. Gah tih glông anai. Anai, gah anai, gah anai. Anai, anai Honda anai, tăp. Yŏk, yŏk, tăng đơi Honda anai. Kơ. Hluh năng pih sang mă lĕ ta ih grŭt. Blĕ ih, blĕ ñă mơ̆n ta grŭt ñu ta. Đăp Honda krih. Krăng điện krih đơi. Mơ̆t năm rai gai gai kơ lĕ. Ơ, hia pet ya, hia lĕ. Ơ, hrăm ƀă lĕ anai, hran, hran lĕ anai. Tơ, tơ. Năm, yua rơ kơ ya, yua rơ kơ anai. Brat, hrơi rê, ba tăt rê. Anai, ba tŏ plei, hia tŏ đuaĭ. Ta, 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 ƀuh yang hrơi, khŏm lŭk, khŏm ƀuh yang hrơi, ôh. Rơi tŏ ia wui. Wek hăm. Tha ƀuh hrơi, tha ƀuh blan, tha ƀuh tŏ. Bơ anai krăp, hmar ñu ček lăm lah. Ñu quay năng dih lah dŏ hmar. Ya. Đơi sa tơ̆ đơi. Ta tha ƀuh kơ ñu hai rai. Ƀai ñu krŏng găt nă ret đơi. Ñu hă ƀuh lĕ hă ñu đơi. Hă mă kamera. Mă pơ ñu anŭn, pơ dêh ñu anŭn. Ơ, ñu tơhit anai, dêh hă dêh hmar ƀuh lah. Kek dêh, dêh hmar ƀuh. Ak lĕ rai kơ anai, ak hiam. 7 mông tơ anŭn, 4 mông tơ anŭn rai. Yap anai. Kơ tháng 8 anai, čă tháng 8 anai. Lơi anai. Kĕt kĕt kơ anŭn, thĕk kơ glat anai. Teh teh mai kơ glat anai. Anai mơ̆ng production dih anai. Đuaĭ. Anai mơ̆ng khŏm lŭk. Klĕ mơ̆ng khua. Yang ngui yang rai. Yang kơ blan anai lu anai yang ngui hă. 8 tháng 7 anai, summer anai. Tơ sang ôh, ƀing Mi anai. Hyu ngui anai blan, anai dua blan, hyu ngui pơ čư̆ čan anai. Arăng sang arăng pô, hua tơ arăng pô, công ty arăng pô, plơi pla arăng pô. Ƀing krŏk yơh. Arăng ngă lĕ công ty, brơi ƀing yang công nhân đôč mă bruă hơget mă. Lĕ. Kơ lĕ. Truh pơ hă, dêh kơ glan hă. Pơ kơ anai sari anai. Lăng li anai. Biă kơ sari ta. Blơi pơget. Anai, mui kar rai kơ blơi čơmô tơ. Hlăk pơ anai tơ. Ih dŏ pơ tih pơ ih blơi čơmô ih. Hă, bat đa jĕ aja. Čă kơ mui mơ̆ng anai tơ blơi čơmô. Tih kek đŭt pơ glan anai či yư̆, thâo đuaĭ ôh hăn. Ui, tui teh. Čang lă kek kơ kĕt thâo. Kek mrai anai. Mui anai čang kruh pơ anai, đĭ đut, đĭ đut, rŏ lăt plăt anai. Xe kek. Uri tih anŭn, lăng khăp anŭn, lu răp lu rŏ. Tơdah hă? Tơdah rơi kâo. Thâo ñu pĕ wai. Pĕ yơh, kar rai dŏ kơ tah. Thâo tap mơ̆n anai. Anai klăm anai, 6 yơh wai anai anai. 7 yơh wai anai anai. Xe kek lah, thâo pih ôh, yăt anai hă. 10 mông rai lĕ. Hă? Lĕ. Lip, lip teh kek. Kuai tua suri anai hŏ. Lăng hŏ. Yê, krưh tăt tơ. Tua phrâo anai. Tua đăp yang toh lĕ koh hĕ. Anai tua phrâo anai. Pă len. Pă, dua, klâo, pă, rơma len. Ăl lah. Prŏng tăt kơ tua anai lah, rơma len. Keren. Đăp đê, tua anai. Pơ len kơ dih, đuaĭ anai gah Burnaby, anai, gah anai, khu Gilom ih. Len kơ anŭn, đuaĭ khu Gilom lah. Dua len kơ dih, đuaĭ khu Gilom lah, len anai nao Vancouver. Nao pơ čư̆ dih, North Van dih, West Van dih. Anai len anai. Glan anai. Dih nao khu Gilom ih anai kơ dih. Dua glan kơ dih. Mui čăt nao mă bruă yă rơ̆k sô dih. Bruă ñi. Tê bô, bô, bô. Tê tuir mơi yă glan anai mŭt, anai mŭt anai čĕk lĕ anai tua anai anai. Anai, kuai klă yang hrơi anai. Lip, yang hrơi ñal lĕ. Đăp mơi yang hrơi anai anai. Ñal, klă, lip. Kuai biă tê anai.